أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة لرسول الله محمد بن عبد الله وآله وأصحابه ومن والاه من جامع أولياء الله وأصفياء الله، خصوصا من سلطان الأولياء الشيخ القادر الجيلاني وأصوله وفروعه وأهل سلسلته والآخذين عنه والمنتسبين إليه، أن الله يعلي لوجهته بالجنة وينفعنا بهم وبعلومهم ويمدنا بأثارهم وأنوارهم ويعيد علينا من بركاتهم ويغفر لنا ولهم ويلحقنا بهم في خير موقوف وعافية وأمن وسعادة ومعونة وبركة، وأن الله يرزقنا برزق الأشباح والأرواح من غير مشقة وضرب ولا نصب ولا تعب ولا تبعة، وأن الله ينظمنا ويحفظنا بجاههم عند الله في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله يشفينا وجميع مرضانا من الأمراض والأسقام شفاء عاجلا شفاء لا يغلب عنده سقما، وأن الله يبلغنا زيارة مكة والمدينة لأن يفيض الدرتين والسقين، وأن الله يجعلنا وأهل بيتنا وأتباعنا وجماعتنا مؤمنين مسلمين محسنين مطمئنين مستقيمين على الطاعات وعن المعاصي والمخالفة، وأن الله يقضي حاجاتنا وييسر لنا ولهم أمر الدين والدنيا والآخرة، ويهون علينا يا الله، ويهون علينا يا الله، ويهون علينا وعليهم سكرات الموت، ويختم لنا ولهم بحسن الخاتمة بشفاعة سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، خير البرية وموطن سلطان الأولياء الشيخ القادر الجيلاني صاحب الكرم والاستقامة الشعر لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إياك نعبد ونستعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي روح القلوب والألباب بسماء مناقب أرباب الكمال من الأحباب، وخصهم بمزايا تجل عن تذكر في كتاب، وتوجههم باتجاه الاستقامة على سنن الهدى والصواب، وأنزلهم حضرة الخوف والاقتراب، وجعلهم أئمة يهدون من سبق لهم السعادة والزلفى وحسن المعاب. وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة من عبده عبادة على مقتضى السنة والكتاب. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله مفتاح كل باب ومجري التجليات حضر الكريم الوهاب، صلى الله عليه وعلى آله والأصحاب. Kemudian daripada itu maka bermulainya adalah sebahagian daripada manaqib Sultanul Awliya Asy-Syaikh Al-Jilani Al-Hasani Al-Husaini. Mudah-mudahan Allah Ta'ala menurunkan rahmat dan mengampuni serta meridai bagi orang yang membacanya dan orang yang hadir mendengarkannya. Amin ya rabbal alamin. Asy-Syaikh Al-Qadir Al-Jilani adalah beliau anak Abi Salih Musa Zanki Dawsat bin Abdullah bin Yahya Az-Zahid bin Muhammad bin Daud bin Musa Al-Thani bin Abdullah Al-Thani bin Musa Al-Juni bin Abdullah Al-Mahdi bin Hasan Al-Muthanna bin Hasan Al-Sibti bin Sayyidina Ali bin Abi Talib bin binti Fatimah Az-Zahra Al-Batul binti Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibunya bernama Syarifah Fatimah binti Sayyid Abdullah. Asy-Syaikh Al-Qadir Al-Jilani ini adalah minal awliya, bahkan sultanul awliya. Puja kita sultan itu presidennya daripada wali atau rajanya daripada wali. Artinya namun ada wali-wali di bawah sidin tina lain menyanyalah
Kawas ini mencabut kewalian itu. Itu dari apa? Daripada tingginya pangkat daripada Syekh Al-Qadir Al-Jilani. Dan Syekh Al-Qadir Al-Jilani ini, beliau ini kada pernah berdusta. Dan kenapa jadi sampai sini ini mendapatkan maqam, mendapatkan kedudukan yang tinggi di sisi Allah Ta'ala, yaitu karena beliau itu mujahadahnya luar biasa juga. Jadi sesuai aja lawan sidin pulang mendapatkan kedudukan yang tinggi di sisi Allah Ta'ala. Dan keramat beliau ini nampak dan jelas daripada Syekh Al-Jilani ini. Dan beliau menurut riwayat kada pernah sidin itu selama sembahyang subuh itu memakai wudu isya selama 40 tahun. 40 tahun awas pandanglah. Dan sidin pulang yang kada makan tuh, kada minum itu setahun. Itu menurut riwayat daripada manaqib Syekh Al-Qadir Al-Jilani. Dan sidin itu menjalani mujahadah sidin itu selama 25 tahun di hutan. Jadi sidin makan minum itu dapat daripada sisa-sisa daripada makanan orang lain. Itu yang dimakan sidin. Mujahadah sidin adalah hendak menjadi orang yang mulia. Jadi kada gagampangan. Jadi sesuai aja artinya man amila salihan fali nafsih. Siapa yang begawi ini yang mendapat gajinya. Wa man asaa fa alaiha. Yang mana yang kada baik kelakuan maka kepada inya juga kembalinya. Dalam waktu 25 tahun beliau pergi ke hutan tidak mengenal orang dan orang tidak mengenalnya. Pakaian yang dipakai beliau adalah jubah dari kain bulu, kepalanya tertutup dengan sepotong kain. Berjalan tanpa memakai sandal melalui tempat-tempat berduri yang demikian itu karena beliau tidak mendapatkan sandal. Makanannya buah-buahan yang masih ada di pohon. Nah, sayuran yang sudah dibuang, daun-daunan dari rumputan yang berada di tepi-tepi sungai. Bahkan kebanyakan beliau tidak tidur dan tidak minum, pernah berhari-hari tidak makan. Nah, jadi mujahadah beliau daripada Syekh ini beliau luar biasa. Dan sidin ini menurut riwayat ada pesidin berjalan jadi ada tiba-tiba langit itu menjadi ada bercahaya lalu ada suara datang situ artinya ya apa, hai Syekh Al-Qadir Al-Jilani, apa yang aku haramkan bagi kamu aku bolehkan non ikam. Masa ketika sidin langsung mengucap ma'udzubillahi minasyaitonir rajim. Tiba-tiba yang cahaya tadi menjadi gelap. Maka dikatanya oleh orang lain siapakah itu? Jadi sidin iblis, setan aja itu. Jadi tipu daya setan ini luar biasa. Menyerupai Tuhan macam-macamnya, menggoda manusia sesuai tingkat keimanannya. Ini namanya orang tu alim, iblisnya alim juga yang menggodanya. Tapi Syekh Al-Qadir Al-Jilani ini sidin kada kawa digoda oleh iblis, setan kada kawa menggoda. Karena saking sidin itu kuatnya keimanan sidin lawan Allah Ta'ala, sehingga sidin kada pernah tergoda. Sampai iblis itu bertampai lawan sidin, artinya aku ni putus asa sudah, putus asa karena kau menggoda daripada Syekh Al-Qadir Al-Jilani ini. Jadi kita membaca manaqib sidin di sini tiap minggu itu adalah amalan yang sangat bagus itu. Karena kita mengamalkan manaqib beliau ini
Kalau dahulu itu sebulan sekali aja bahaya lah. Ini tiap bulan juga lah. Tiap bulan juga ya bagus sudah. Ini mun pian tah hajat napa aja kabul. Soal apa yang kita cita-citakan baca manakib nih. Nah, maka apa yang kita cita-citakan yang kita hajat akan kabul. Tapi kita asal kita pas niatnya dulu. Niatnya kita ini pas. Dan beliau ini selain beliau itu sultanul aulia, beliau itu juga ulama. Ya kan kadang-kadang wali ini ada aja wali tapi sidin kada menguasai ilmu zahir, ilmu kitab toh. Ada tapi wali ada juga, ada yang ulama, ada aulia. Ini kedua-duanya sidin ada juga. Ada yang ulamanya tapi ada wali ada juga. Ada kalau beliau ini memang minal aulia, minal ulama, alim, alim. Dan menurut riwayat lagi, sidin ini di dalam mujahadah sidin yang tadi sampai yang wudu isya memakai sidin subuh 40 tahun, kemudian yang ke hutan tadi 25 tahun. Apa tadi yang sidin kada makan setahun kah tadi? Nah, ya sidin itu riwayat lah ada nih. Belum dapat makrifat sidin. Artinya yang ilmu yang anu itu belum dapat sidin. Jadi sidin masuk ke dalam makam yang tawakal. Sakalnya di sana banyak manusianya bakajal. Artinya di dalam alam anu nih. Kada jadi sidin. Di dalam alam syukur pulang masuk banyaknya manusianya. Nah, halus sidin masuk di makam fakir dan miskin. Nah di situ yang kadadaan manusianya sunyi, kadadaan pas di makam itu nah. Nah di situ dimasuki sidin, kawasan masuk di situ karena sunyi. Nah disitulah sidin yang mendapatkan kemuliaan dari Allah Taala yang ganal malang itu. Artinya manusia ini kadang karena yang berdoa hendak miskin itu ada seberataan hendak sugih aja. Nah jadi dia yang di makam yang fakir miskin di makam fakir itu ada sidin melihat, maka dimasuki sidin di makam itu, lalu sidin mendapatkan kemuliaan yang apa deh, yang gandal. Dan adalah setengah daripada perkataan Tuan Syekh Al-Qadir Al-Jilani, kaifa yahsunu minka al-ujubu fi a'malika wa ru'yatu nafsika fiha wa talabul a'wadi 'alaiha wa jami'u dhalika bi tawfiqillahi wa fadlihi wa in kunta taraktal ma'siyata fa bihifdihi aina anta min asyukri ala dhalik wal i'tirafi bihadhihi al-ni'am allati a'taka ma a'taka Allahu khaliquka wa khaliqu af'alika ma'a kasbika antal kasibu wa huwa ta'ala al-khaliq. Itu salah satu daripada perkataan Syekh Al-Qadir Al-Jilani. Artinya tidaklah pantaslah engkau membangga-banggakan amal dan ibadah dan memandang diri di waktu beramal serta menuntut balasan yang akan terjadi segala amal itu semata-mata dari taufik Allah dan anugerahnya. Nah jadi ujar sidin, pada pantas sidin engkau membangga-banggakan amal ibadah. Memang kalau orang sudah tingkatan wali lah, nya kada memandang lagi amal ibadah ini amal soleh
inya kada memandang lagi yang menggawi itu inya. Artinya di pengasaannya itu seberatan ini gawian Allah Ta'ala. Ini masuknya ke ilmu ma'rifat. Nah di pengasaan ini kita beramaliyah, kita berbuat baik, kita yakin akan kita misalnya kawa membaca Yasin yang mengandaki niat di hati kita hendak membaca Yasin siapa? Allah Ta'ala. Kemudian kita kaum mau membaca Yasin, siapa yang mengawakkan pulang? Allah Ta'ala juga. Lalu pulang yang memberi balasan, ya Allah Ta'ala juga. Maka di situ nampaklah Allah Ta'ala yang ada, kita yang kada ada. Tapi ini di dalam pengasaan kita. Nah, aulia Allah itu seberataan makanya itu. Jadi kada pengasaan itu merasa paling banyak amal, paling baik, paling macam-macam ada lagi, karena sudah tingkatannya aulia. Aulia itu kayak itunya apa? Ujak Imam Syafi'i, wahibbus salihin walastu minhum. Aku ini Imam Syafi'i ketujuh orang yang salih, tapi aku ada bagian dari mereka. Artinya padahal Imam Syafi'i itu kan kayak apa luar biasanya alimnya, tapi sidin sampai terucap itu sidin berpadah bahwa aku ada bagian daripada yang saleh. Itu sekelas Imam Syafi'i. Namun kita ada pengasaan bahwa kita inilah yang beramal ibadah, maka hilanglah amal ibadah kita itu. Di sisi Allah Ta'ala itu nol, kada ada nilainya. Yang karena pas di menurut riwayat lah, mbah sudah karena dibangkitkan manusia nih, mbah meninggalan matian dibangkitkan karena jadi datang timbul masuk nerakanya aja. Maka artinya nih mendatangi Tuhan, artinya maka ulun di dunia beribadah benar, artinya sembahyang, bersedekah, macam-macam amal kebaikan digawi. Nah, jadi ujung Tuhan niat ikam napa dulu sinya beribadah itu apa, karena siapa? Laut tadi ya kan. Jadi kalau kita beramal ibadah, kita jangan sampai kita karena yang lain, usahakan karena Allah Ta'ala apanya aja lah. Makanya di doa imdad Allah, doa bahgu adalah Allahumma rzuqna al-ikhlas fi talabil ilm wa fi nashrihi wa fi jami'at ta'at. Itu kan jamak lah, pada seberatan pegawian taat kita jangan sampai kita kada ikhlas di sini. Artinya kada ikhlas itu menuntut selain keridhaan Allah Ta'ala. Mengaji misalnya supaya alim, salah tak? Salah. Mengaji misalnya supaya misalnya dihormati orang misalnya, atau diambil uang minanto misalnya, salah juga. Ini menuntut ilmu, niatnya apa? Menghilangkan kejahilan diantaranya. Jadi kita kalau mengaji, semakin kita tinggi ilmu, semakin bungul. Kita ini merasa semakin bungul. Jangan kita semakin tinggi mengaji kada pinandu lagi perguruan di kampung. Di Yaman ini ulun banyak melihat, menyaksikan, artinya banyak orang yang asal di kampung sekolah, lawan gurunya hormat, dapat mencium tangan. Lalu karena gue mengaji, ke manakah mengaji kalau daerahnya? Alim, murid banyak juga, majelis gandal juga. Terdapat guru di kampung tadi yang guru di TK, guru di ibtidaiyah, kada tahu-tahu lagi. Artinya lawan guru itu berselaman, kada mencium tangan lagi. Nah, itu menandakan ilmu yang dikajinya itu kada ilmu manfaat. Banyak ini kejadian itu ulun melihat seorang gitu nah, banyak. Padahal waktu di ibtidaiyah guru itu mengajarinya tuhukna, melajari macam-macam. Limbah sudah lulus sekolah kalau daerah
alim, bebolang, begamis, kitab banyak, majelis ganal, dihormati orang dia nih. Lalu pinang alih jatuh dapat guru waktu di ibtidaiyah tadi. Asupan, ada asupan. Nah itu cuma menandakan ilmunya itu tidak manfaat, walaupun manfaat di dunia tapi di sisi Allah Taala kada ada apa-apanya. Itu yang banyak itu. Jadi kita namun bisi anak atau keluarga kita mengaji, dipadahi jangan sampai melupakan guru kita waktu di kampung, guru mengaji nyala. Karena kan awal-awalnya bisa itu kan kita mengaji di kampung dulu, yang ibtidaiyah, yang di TK itu. Jangan sampai kita merasa lebih daripada guru kita, walaupun guru kita ini sidin, ilmu sidin biasa aja, artinya sidin bisanya alif bata aja, alif bata sa itu bisa sidin. Kita nggak bisa baca kitab misalnya, kada bisa baca ramah, kada pebolang. Kita nih sudah berkitab macam-macam. Nah maka kita jangan sampai di hati aja, jangan sampai kita nunggu ini ada meremehkan. Apalagi namun kita nih sampat guru nih kada herani mencium tangan kada. Nah itu banyak kejadian di wayahnya di zaman wihini banyak. Itu menandakan ilmu tadi, ilmu yang dikaji kada ada manfaatnya. Ya kan kita ini yang penting di sisi Allah Taala bernilai, itu jadi penting. Di sisi manusia ini kita kan jadi masalah. Manusia ini yang gitu kadang apa yang penting Allah Taala ridha. Dan kita cari ini penilaian Allah Taala kita, bukan penilaian makhluk. Makhluk ini kayak ini pang sudah mempina-pina anu di sambatinya, mempina-pina nyaman di kakinya, itulah sudah sifat makhluk. Syahdan adalah hal Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani itu ketika beliau mengkhabarkan beberapa nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepadanya karena mengikut Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sayyidil insi wal jan, tatkala mendapat nikmat dari karena menjunjung firman Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Artinya khabarkan olehmu wahai kekasihku Muhammad dengan nikmat Tuhanmu yang diberikan kepadamu. Nah itu tahadus bin ni'mah kita. Jadi sini menceritakan nikmat Tuhan, tapi niatnya sini mengamalkan Quran tadi yang wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits tadi. Boleh aja lah. Tungannya pada sombong, lain pada sombong, lain pulang. Kemudian apa aja sidin lagi perkataan sidin, ma mara musliman ala babi madrasati illa khaffafallahu anhu al-adaba yawm al-qiyamah, ukhbir anna shakhsan yusihu fi qabrihi famada ilahi wa qala inna hadha zarani maratan wa la budda an yarhamahu Allah ta'ala falam yusma' lahu ba'da dhalika darafun. Artinya tiada seorang muslim pun yang melewati pintu madrasahku kecuali Allah akan meringankan siksaan yang menimpa kepadanya di hari kiamat. Nah, mudahan kitalah termasuk daripada yang lepas daripada siksa dan mendapatkan syafaat Rasulullah SAW. Dan lagi setengah daripada keramat beliau daripada Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, yaitu pakaiannya tidak pernah dihinggapi lalat karena mewarisi datuknya yaitu Rasulullah SAW. Orang yang melihatnya sempat menanyakan lantaran apa yang menyebabkan demikian. Kemudian Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani menjawab, untuk apa lalat menghinggapi pada diriku padahal diriku tidak ada tujuan untuk mendapatkan kenikmatan dunia dan untuk mendapatkan madunya akhirat, melainkan hanya semata-mata ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Artinya jadi sidin ini kan salah satu keramat sidin, kada pernah dihinggapi lalat sama Rasulullah juga. Nah, jadi ada yang melihat kenapa aja lalat kada mau hinggap,
jadinya sidin sagana palarat hinggap di awakku, sedangkan di awakku ini kadada hal, kadada tujuan untuk mendapatkan kenikmatan dunia. Artinya sidin itu merasa kadada hidup itu hendak mendapatkan kenikmatan dunia. Nah, dan sidin kata juga mengharapkan madunya daripada akhirat. Jadi sidin ini kadang memandang nikmat dunia lagi dan kadang memandang nikmat akhirat lagi. Tujuan sidin sebetulnya karena Allah, tujuan sidin karena Allah Ta'ala. Ini saking tinggi anu sidin lah, maqam sidin nih artinya kada tujuan. Padahal kalau kita beribadah mengharapkan pahala itu bagus saja, kada apa-apa. Cuma sidin maqamnya maqam tinggi. Dan adalah Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ini, di antara keramat beliau lagi ada seorang perempuan datang kepada beliau dengan membawa anaknya, diserahkan agar dapat mengikuti beliau sebagai muridnya dan belajar ilmu suluk, yakni berjalan menuju hadrat Allah. Anak perempuan tadi diterima beliau, kemudian diperintahkan mujahadatun nafsi, artinya memerangi nafsunya serta menjalankan ibadah seperti yang bisa dikerjakan oleh ulama-ulama salafus salih. Suatu ketika ibunya menghadap Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, dilihatnya anak itu badannya menjadi kurus. Kemudian ibunya masuk ke kamar Tuan Syekh dan melihat di hadapannya tulang-tulang sisa makanan daging ayam yang sudah bersih. Ibunya bertanya mengenai makna itu semua. Maka Tuan Syekh meletakkan tangannya di atas tulang-tulang itu sambil berkata, bangunlah dengan izin Allah yang menghidupkan tulang-tulang yang sudah hancur tadi. Maka bangunlah tulang-tulang itu menjadi ayam kembali dan berkukuk dengan dengan bunyi suara la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani waliullah. Nah, keramat beliau, tulang-tulang ayam yang dikumpulkan sidin menjadi ayam pulang. Nah, kita bisa kayak itulah, makan ayam kita kumpulkan japai jadi ayam pulang. Masa beratan kita ini berkeramat makanya itu nah bisa wah ada pilih lagi ayam sapi misalnya, kambing misalnya lah. Ini ada luar biasa keramat beliau, sultan aulia di Jepang. Nah, tapi sidin lah uang kain ini sidin kada ada lagi memandang anunya, saking memandang Allah Ta'ala aja tujuan lagi. Makanya apa yang terlintas di hati sidin itu kabul, apa kehendak sidin kabul. Ya Allah, bila kaya bolah duit juga, kadang orang wali itu bolah duit itu kertas gitu kacak sidin jadi duit. Kenapa? Allah Ta'ala sudah maanukan, Allah Ta'ala yang sudah kun payakun tuh kita kan tak lagi sudah memikirkan itu, sudah Allah Ta'ala kuasa seberatannya. Allah Ta'ala kuasa mali makan, Allah Ta'ala kuasa menyugihakan, Allah Ta'ala kuasa juga sidin menyusahkan pulang. Jadi kalau kita ada nikmat sugih, kita syukuri sugih kita, karena Allah Ta'ala itu mudah benar sidin ubah-ubah itu. Karena dunia ini memang sudah baharu tadi bang, berubah-ubah, kada ada yang kekalnya dengan dunia ini. Nah, jadi beliau juga daripada guru daripada Syekh Saman Madani. Padahal jarak beliau ini lawan Syekh Saman jauh benar, ratusan tahun. Syekh Saman lawan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ini jauh benar zaman sidin tuh. Tapi Syekh Saman menjadi khalifah daripada Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ini. Itu menandakan Syekh Saman Madani itu gantinya daripada Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Syekh Saman Madani pulang bisi murid pulang. Siapa? Itu datu kita Kalampayan. Nah, jadi susunannya nih, Syekh Saman Madani lawan Datu Kalampayan itu tetuha Datu Kalampayan. Tapi Datu mengaji lawan Syekh Saman Madani sampai menjadi Syekh Murabbi Datu Kalampayan. Jadi banyak Datu Kalampayan itu mendapatkan amalan-amalan maupun
apa segala macamnya daripada Syekh Saman Madani sampai Sidin mendapatkan makam Qutubul Bilad, kawalian yang sangat tinggi berkat bimbingan daripada Syekh Saman Madani. Itu pun menurut cerita lah, kita mengisahkan terlampaian Allah. Jadi Sidin hendak mengaji baharian Syekh Saman Madani itu terlampaian nih. Syekh Saman Madani itu kada langsung menerima Datuk itu, kada langsung beberapa kali dulu. Jadi Mbah datang pulang Datuk yang beberapa kalinya. Jadi saya Saman di sini kan di sini aku ini mikirkan sini yang aku belajar ini wali kutub artinya. Jangan benar yang luar biasa jadi masalah. Yang hendak belajar ini wali kutub. Jadi Datuk itu sebelum mengaji itu sudah kutub sini. Itu kelampaian tuh. Makanya anak-anak cucu Sidin yang bahari-baharin itu luar biasa keilmuannya. Syekh Ali Zunaid beliau luar biasa. Kemudian yang kita yang wayah ini aja yang kita menemui Abah Gosok Kumpul adalah kayak apa keilmuan Sidin, kayak apa karismatik Sidin, kemuliaan Sidin, itu menandakan daripada kayak itulah Datuk kita kalampayan. Dan kita Datuk Kelampayan ini salah satu ciri khas daripada anak cucunya Datuk Kelampayan, sepengetahuan yang ulun tahu dan yang ulun diceritakan oleh baik itu keluarga ulun yang tuha-tuha ataupun yang guru ulun bahari. Jadi ciri khas anak cucu Datuk Kelampayan itu kada mau bertimbul-timbul. Arti kada mau tuh kada mau bertimbul kecuali memang sudah waktunya ditimbulkan. Jadi kada ada istilah yang nafsu tu kada ada. Kayak itu juga di dalam berpakaian. Kada pernah kada ada anak cucu Sidin bahari lah yang bahin dulu yang alim-alim wali-wali kada ada berpakaian tu yang ibarat itu yang pina bapolang-polang gana tu kada ada. Bahari lah, kecuali memang sudah ini sampai waktunya dan memang sudah diizin, dapat izin ya hanya wani termasuk mengajari masyarakat, termasuk ada izin. Itulah ciri khas daripada anak cucu Datuk Kelampayan. Artinya kada mau bapak bertimbul kada mau, berpakaian pun seadanya. Karena orang baharin itu yang dia akan uang itu yang di dalam hati dulu. Karena kan yang menjadi pandangan itu kan, yang menjadi pandangan Allah Ta'ala kan hati kita nih, bukan pakaian. Bukan pakaian kita yang dipandang Tuhan, ataupun jasad kita ataupun rupa kita, kada. Yang dipandang Tuhannya hati kita ini nah. Kayak apa hati kita? Pakaian ini sekedarnya aja, sekedar hiasan. Jadi kadang walaupun beliau memakai juga misalnya pakaian kebesaran itu di dalam kamar misalnya tutup lawang, kan kadang-kadang alasannya sunnah aja. Sunnah Nabi itu kada tentu di hadapan orang banyak, di dalam kamar kita pakai sama sunnah aja. Sekarang ini yang nyata apa? Nah, artinya kalau kita memang sudah waktunya, kalau memang sudah memang kealimannya diakui, dasar alim minal aulia misalnya pun lah, ya cocok aja. Yang ngalih ini yang kada madai lawan keadaan. Yang kasihan itu siapa? Masyarakat yang kasihan. Masyarakat ini melihat pina bobolang nih, pina beragama sih ya nih wali nih, padahal kada tentu. Itu yang kita apa yang perlu disampaikan gitu. Jangan dipandang pakaiannya, di hati kayak apa keadaannya, mengajikahnya kadakah, kemudian kayak apa kelakuannya. Nah, kayak itu. Kita yang jelas-jelas baik kita ini baik yang jelas-jelas saja ini sudah. Yang bila yang ada jelas tuh tinggalkan aja, yang atau jelas-jelas saja ini itu. Nah, jadi
Syekh Saman Madani, pulang kita kembali. Syekh Saman Madani ini adalah khalifah daripada Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Nah, Syekh Saman Madani pulang Syekh daripada Datuk kita Kalamkayan. Datuk Kalamkayan Sidin, Abah Sidin, Umar Sidin tatkala lawas bana kada bisi anak. Abah Sidin kan Abdullah, Umar Sidin Aminah, lawas bana kada bisi anak, berdoa lawan Tuhan, lawan Allah Ta'ala sekalinya batianan. Nah, berdoa Sidin, ya Allah jadikan anak ulun ini anak yang alim zahid. Alim zahid artinya alim zuhud. Alim zuhud artinya ada buat zuhud. Nah, itu doa Abah Sidin Datuk Kalam pas coba Datuk Kalam kalian Sidin mana alim zahid kilang. Artinya di hati Sidin itu kadeda ke dunia ando kadeda. Walaupun Sidin banyak macam-macam tapi hati Sidin tetap Sidin merasa kada bisi apa-apa. Itu daripada Datuk kita Kalam Kayan. Nah, kemudian setengah daripada keramat Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani itu jikalau ada hajat kita, hajat dunia ataupun hajat akhirat kalah, dan mendapat kesusahan, maka pertama-tama hati kita berhadap kepada Allah Subhanahu wa taala serta kita bertawassul kepada Tuan Syekh, maka dengan berkat keramat Tuan Syekh jadi mudahlah serta segera kabulnya mujawab. Adapun syaratnya apa? Syarat kita mendapatkan daripada syafaat ataupun mendapatkan berkat daripada wali itu apa syaratnya? Pertama kita mendapatkan suatu kabar daripada wali Allah Ta'ala itu, pertama syaratnya hati kita harus yakin bahawasanya orang itu benar-benar waliullah. Namun kita kada yakin bila kita membaca manakibnya setiap jam, tapi kita mendalam kada yakin bila yakin aja nih walinya. Ada sugihannya kalau kita aja katanya asal sugihan membaca dihimat nih artinya ada yakin kada harapan dapat daripada kemuliaan Sidin, keramat Sidin. Itu adalah salah satu syarat kita mendapatkan yakin bahwa memang beliau adalah waliullah, bahkan beliau adalah sultanul auliya, rajanya daripada wali-wali. Dan beliau wafat pada hari Jumat 11 Rabiul Akhir pada tahun 561 dari hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jumlah umurnya 91 tahun dan dimakamkan di kampung Babul Araj di Baghdad, dan makamnya banyak dikunjungi orang dari berbagai negara. Nah, ini suatu faidah. Barang siapa membaca manaqib Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani setiap tanggal 11 bulan Qamariyah dengan ikhlas dan semata-mata menuntut ridhaan Allah Ta'ala, niscaya Allah luaskan rezekinya yang halal dan diberi kaya dengan tiada disangka-sangka, dan lagi Allah akan menghasilkan segala cita-citanya dunia dan akhirat. Dan barang siapa mempunyai hajat baik dunia maupun akhirat seyogianya bernazar mengadakan atau membaca manaqib Tuan Syekh dan bersedekah dengan ikhlas, insyaallah akan cepat dikabulkannya. Nah, jadi namun kita ada hajat dunia atau apa misalnya, maka kita baca manaqib Sidin, kita bertawassul lawan Sidin dan bersedekah apa mampunya, maka insyaallah Allah Ta'ala akan mengabulkan segala hajatnya. Nah, ini yang kau disampaikan lah, mudah-mudahan dengan kita membaca menceritakan daripada manaqib Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Allah Ta'ala mengampuni segala dosa-dosa kita. Allah Ta'ala pulang memudahkan segala jalan kebaikan kepada kita, dan mudah-mudahan segala usaha-usaha kita seberataan dihasilkan Allah Ta'ala, dan mudah-mudahan anak-anak kita seberataan menjadi anak yang saleh salihah, dan juga mudahan yang terpenting mana lagi apa, mudahan kita husnul khatimah bisri Nabi wa alin Nabi wa jamil awliya. Al-Fatihah. Iya kan
أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 إله إلا الله لا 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 إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم سبحان الله بحمده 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 سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم يا الله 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 اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم قبور من المسلمين وخصوصا الفاتحة وصلى الله على محمد وعلى اله اجمعين. اللهم اسمع العافيه والمعافاه بالاخره وبجميع بعافيه والسلامه وحقق ومعنا مجيب لانك اسمع الدعاء والهدى والعافاه. اللهم اجعل راسي سبب وقرانا منك العظيم وما هلنا وما سبحنا وما عدنا صلينا على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وقرانا منك سلطان اولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني ونفعنا وبه وبعافيه الدارين امين. مبتغين موضعك متقين من سخطك مؤمن بكم نسين لباسك الخالدين مخلصين لوجهك الكريم بعد القبول عندك اهليه واصله ورحمه نازله وبركه شامله الى حضره وسيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم بسم الله وهي اله واصحابه وازواجه وذريته وعباده وانصاره وانصاره واشيائه ومحبته وامته والينا معهم اجمعين. بسم الله وهي جميع الانبياء والمرسلين وعليكم الصحابه والقرباء
أسى كل وكل جميع الرقبة والنقبة والنجم والأبدال والأوتاد والأقطاب ووصل من أولياء المتصفين خصوصا روح الشيطان أولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه وآل بيته وأزواجه وأصحابه وأتباعه ومريده ومريباته ومحبيه ومحباته وإلينا معهم أجمعين سن الأولياء التسعة الذين بلغوا الدين في بلدتنا إندونيسيا يا أولياء في العرب والعجم المتهجين وهامة القرى العظيم والقراء المولسين وأئمة المحدثين والمفسرين والسادة الصوفية المحققين أهل الطرق والمعتبرة والفقهاء والمؤلفين بعن شرع المكان والعمل الصادقين والشهداء والصالحين على الله والمقربين عند الله وجميع شينا وشيء من أعصانا وأوصم بالخير وجميع آبائنا وأمهاتنا وأسرنا وأخواننا وأزواجنا وأصحابنا وأحبابنا وأخواننا وأخواتنا وأعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا وأقاربنا وأرحامنا وهواشنا وأتباعنا وجماعتنا وجميع من أحسن إلينا الحقوق الواجبة علينا والحاضرين في مجلسنا هذا وعليهن ثم كافة المسلمين والمسلمات والمؤمنين خاصهم وعامهم من مشارق الأرض إلى مغاربها ومن يمينها إلى شمالها ومن قبل إن الله يعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بهم وبعولهم ويبين أسرارهم وأنوارهم ويعيد عنا من بركاتهم ويغفرنا ولهم ويلحقنا بهم بخير ولطف وأمن وأمان وسعادة ومعونة وبركة أن الله وإن الله يرزقنا ببركتهم رزق الأشباح والأرواح من غير مشقة ولا ضيق ولا صبر تعب ولا تعب ولا تبعة فإن الله يجزي ما يخنا به إن الله في الدين والآخرة إن الله يشفينا جميع موضوعنا من أمراض الأسقاط شفاء عاجلا الوها أجل ساعة شفاء لا يغادر بعده سقما وإن الله يبلغنا أجل الحرم فإن الله يبلغنا زيارة الحرمين لأداء بيت النسقين وإن الله يجعلنا وأهل بيتنا وأتباعنا وجماعتنا مؤمنين مسلمين محسنين مطمئنين مستقيمين على الطاعات وعن المعاصي والمخالفات فإن الله يكفينا بالحق والهدى وإن الله يلطف بنا وبهم فيما جرت به المقادر وإن الله يقضي حاجتنا وإن الله يقضي حاجتنا وإن الله يقضي حاجتنا وحاجة المسلمين والأمم الدين ويهون علينا وعليهم من سكرة الموت ويختم لنا ولهم بحسن الخاتمة بشفاعة سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم سيدنا الغوث صاحب هذا المنيقب رضي الله وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان رب العزة عما يصفون وسلام والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. آمين. الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم اختم لنا من خاتمة السعادة واجعلنا من الذين لهم الحسنى والزيادة بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم للشفاعة وعلى آله وصحبه بالسادة. يا الله لنا بالسعادة والخاتمة بالشهادة. يا الله يا سلام يا الله يا سلام سلمنا والمسلمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله بالعالمين. ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم تقبل الله منكم. Dengan berakhirnya pembacaan doa tadi maka selesailah acara kita. Mudah-mudahan kita semua diampuni dosa-dosa kita oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan segala hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana dikumpulkan kita pada malam ini, mudahan tak kumpulan di dalam surga barataan. Amin Allahumma amin. Taqabbalallahu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.